Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taratak Gunuang Pasaman, Kurinci bagandiang duo, kok taragak usah dipasankan, malam kini kami lah tibo. Alhamdulillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khatamun nabiyyin wa sayyidul mursalin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihir rusul. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum, wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurrallaha syai'a, wa sayajzillahu syakirin. Wa qala aidan, man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah, wallahu yaqbidu wa yabsut, wa ilaihi turja'un. Sadaqallahul azim. Innas sakhiya qaribun minallah, wa qaribun minan nas, wa qaribun minal jannah, wa ba'idun minan nar. Wa innal bakhila ba'idun minallah, wa ba'idun minan nas, wa ba'idun minal jannah, wa qaribun minan nar. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Raya Nurul Ikhlas, Kanagarian Koto Baru, Simpang Tigo, Luak Nan Duo. Yang kita hormati Bapak Bupati Kabupaten Pasaman Barat, yang diwakili oleh Bapak Kabak Kesra atau Kesejahteraan Rakyat, dan beliau telah memberikan arahan kepada kita bersama, maka kita benar-benar mengamalkan apa yang telah beliau sampaikan tadi. Yang dihormati Bapak Anggota DPRD, Bapak Kamtibmas, Bapak Babinsa, seluruh ketua, mamak kito, Mak Sinaro, sebagai pucuak adaik nan baurek bakatunggang, nan babatang badahan rampak, barantiang badaun rimbun. Ureknyo cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Kito doakan beliau sehat walafiat. Yang dihormati seluruh pemuka masyarakat, kociak ndak disabuik namo, godang ndak diimbau gala. Mudah-mudahan semuanya orang terhormat selama tidak korupsi. Kalau lah korupsi, ndak ada terhormat lagi. Kemudian ibu-ibu dari BKMT, dari BMT, ibu-ibu wirid Yasin, ibu-ibu Aisyah, dan juga ibu-ibu ketua julo-julo. Semuanya adalah bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, urang panggalak jago lalok, paibo jo pakir miskin, panyayang jo anak dagang. Mudah-mudahan ibu-ibu selalu sehat walafiat, menjadi ibu tauladan bagi anak-anaknya di rumah. Amin. Yang kami sayangi dan kami cintai, anak kemenakan kami, generasi muda. Di dalam bahaso Minang disabuik bujang. Bujang tu ado baginyo tigo. Partamo bujang langkisau, kaduo bujang pagurau, katigo bujang pasurau. Alhamdulillah, di Simpang Tigo lai bujang pasurau nampaknyo. A bedanyo tu, Pak Ustaz? Kalau bujang langkisau, ati tasisik bak palapah, jantuang bak jantuang pisang karuak, talingo kancah dipangek, babanak ka ampu kaki. Urang minum teh talua, nyo minum Scott. Iya kan? Orang mencari vitamin, dia mencari ganja. Itulah bujang langkisau. Masa depannya ndak ada lagi itu, kalau ndak berhenti. Yang kedua, bujang pagurau. Itu siang malam manyandang gitar sajo. Ndak tantu urang kamatian, takziah, manjanguak di rumah urang mati, nyo bagitar di tapi jalan, lagunyo Gereja Tua. Ha, itu bujang parisau tu. Ternyata di Simpang Tigo adolah bujang pasurau yang selalu taat menjalankan perintah Allah, dan kami sangat berharap di tangan kalianlah bagaimana kemajuan Pasaman Barat 10, 20 tahun yang akan datang. Kalau sekarang menjadi Kabak Kesra, Bapak Getri Ardenis, tentu 5 tahun, 10 tahun lagi adalah anak-anakku remaja ini. Besar harapan kami agar kalian menjadi manusia yang berhasil guna dan berdaya guna untuk agama, bangsa, dan negara kita. Amin. Malam kini ambo caliak di, apa namonyo, spanduk. Itu memperingati Maulid Nabi. Ari sanjo tadi lah tanggal 1 Rabiul Akhir. Sudah magrib tadi, matoari tabanam, itu 1 Rabiul Akhir. Nabi Muhammad lahia 12 Rabiul Awal. Ah, Muhammad ma nan kito peringati malam ko? Kalau Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lahianyo 12 Rabiul Awal. Bukan tanggal 1 Rabiul Akhir. Jadi, kito tuka se judulnyo, ba. Buliah? Mancari dana untuak mambangun tampek bauduak nan rancak dan harum. Iya kan? Bisa tampek baruduak tu harum? Bisa. Kalau dibarasihan dan alat-alat pembersih itu dibeli oleh Pak Pengurus dengan uang infak jamaah. Ya kan? Jadi, kalau dibiarkan begitu, ado urang mualaf di Padang, Pak. Nyo samo kuliah jo anak urang awak di Belando. Ah, mualaf. Dibawo dek kawannyo tu ka Padang. Singgah salat di musajik. Musajik ndak tangguang, kumuah WC-nyo, Pak. Ah, katonyo, iyo lai sabana Islam urang awak siko ko, kecek. Nah, ini, Pak. Nah, jadi, Pak, pengurus baru nan taangkek, ya kan? Nah, mulai kita bersama-sama dengan masyarakat. Kalau ambo, Pak, ndak ragu jo pitih pambangun musajik ko. Bahan bangunan ado di kadai. Pitih ado dalam saku jamaah. A nan ka diraguan? Iya kan? Sabanta ko sora dapek. Ha, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Baa mangko tatap awak basijoncek untuak bainfak ko? Manusia ko pamurah, Pak, tapi masaknyo masak buah manggih. Kalau ndak bajuluak, ndak jatuah. Basarik manusia ko nan masak buah durian. Durian kalau masak, Pak, jatuah se tangga di tampuaknyo. Kalau basuo dek Apak buah manggih lah masak, jatuah, Apak baliak baitu dah. Pastilah hilang sabalah. Bab itu, nan manjatuahannyo tu tupai. Ah, jadi manusia ko banyak masak buah manggih, ndak dijuluak, ndak kalua sadakahnyo tu. Tapi di Simpang Tigo, ndak ado urang model itu. Berlomba-lomba dia mengeluarkan uang untuk infak pembangunan masjid. Ya Allah, masukkanlah urang Luak Nan Duo Simpang Tigo ko ka dalam sarugo, ya Allah. Walaupun nyo mandanga kaji sambia lalok, ya Allah. Masuak nyo ka sarugo. Amin. Ya. Karano nyo pamurah. Awak jo anggota DPR ko ma nan tinggi? Tinggi awak. Karano awak nan manaiakan inyo. Kalau ndak dipiliah, ndak duduak ko nyo, Pak. Lai tadanga dek Apak anggota DPR tu? Kalau ndak nyo piliah dek rakyat, ndak duduak. Cuh, ya, iyo itu, iyo itu. Alhamdulillah. Ambo doakan berhasil memperjuangkan nasib rakyat. Sabab ado lo sabagian anggota DPR ko, ko di Padang nak siko tu. Samo jo manulak oto rusak, Pak. Lah iduik masinnyo, nyo lari se lah, Pak, nak nyo caliak. Mudah-mudahan di Pasaman nan elok-elok sajo. Amin. Ya Rabb. Karena apa? Kita mengacu, meniru parangai ko, supayo awak salamat di akhirat, ndak ada selain dari Nabi. Perjuangannya, dermawannya, akhlaknya, cara dia berumah tangga, bagaimana dia tersenyum, bagaimana dia berjalan, bagaimana dia bertindak, semuanya dibacakan oleh anak saya tadi, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Itu Allah nan malaporkan. Jan ragu kamu, wahai manusia. Engkau tirulah semuanya apa yang dilakukan Muhammad itu. Dia uswatun hasanah. Pak, Apak kalau makan di rumah, lai basuokan ibu? Sudah Apak suok, sasuok tu, ah, atau basuok lo ibu, lai? Ha, indak, nan katibo itu lai. Nabi jo itu, Pak. Kalau nyo pulang dari lua, tibo di rumah, "Ya Humairah, wahai istriku yang cantik kemerah-merahan." Jadi, istri Nabi itu kulitnyo putiah rancak, kemerah-merahan, tapi tanpa badak Avon. Orisinil. Nah, jadi Nabi mamanggianyo Humairah. Jadi, bapak-bapak, kalau bini apak kulitnyo putiah rancak, imbau Humairah. Tapi kalau kaliang buntang itam, imbau se kaliang, alah masak nasi liang. Kita menyesuaikan dengan yang ada. Lai ado makanan, Diak, nan kecek Nabi. Lai, Rasulullah. Ah, baliau makan tu. Ah, nyo suok sasuok, nyo suok lo bininyo. Baisuak pulang lo, lai ado makanan, Diak? Indak, Rasulullah, ambo puaso. Kalau ingin apak masuak sarugo samo jo Nabi, baitu lo. Ado makanan, Diak? Indak ado, ambo puaso. Iya kan? Ndak ado lai kecek sudah itu. Jan patang den agiah kau pitih baru kalera tu, ndak ado se nasi. Iya kan? Kalau itu yo babini jo den gak duo lai. Ndak bisa dipakai kau. Iya kan? Maka pecahlah rumah tangga. Sakali Nabi setelah mencicipi makanan, kironyo asin. Beliau tidak mau diketahui oleh istrinya. Istrinya akan malu. Capek se nyo lulua jo aia tu. Tapi yang kali ini, ndak nyo suok-i bininyo. Nyo takuik bininyo ka malu makanan ko asin. Tanyato bininyo tabik cemburunyo. "Ya Rasulullah, ada ndak perempuan lain yang melayani engkau di luar? Kenapa saya ndak disuapin makan ni tadi?" Serba salah Nabi ketiko tu, Pak. Akhirnya Nabi mencium kening istrinya. "Iyo ka mancubo jo makanan ko?" "Iyo, Rasulullah. Ibo na ati ambo ndak engkau suok ari kini." Suok dek Nabi. Baru tibo di lidah, baru nyo mutahan di Ibu Aisyah. "Asin, ya Rasulullah." Nabi mangosok-osok pungguang istrinyo tu, "Ndak baa doh, Diak, ndak baa doh." Ya kan? Akhirnya istrinya tahu juga. Nabi ndak ingin tahu istrinya bahwa makanan ini asin. Aturannyo agiah gulo, nyo agiah garam. Ah, itu Nabi, Pak. Jadi, apak manirunyo baa baitu, Pak Ustaz? Kalau istri bapak bisuak manggulai kapalo lauak, asin, ambiak se aia dispenser nan angek tu, siram. Baa mangko disiram gulai dah, buliah nak banyak kuahnyo, tek. Ah, itu se jaweknyo. Bini awak ndak tasingguang. Oh, baitu dah, iyo. Nah, tapi kalau ndak manenggang lah laki-laki tu ka bininyo, lah salamo ko kau mamasak, alunnyo pandai, kau tubo makanan jo garam. Iya kan? Ah, tu tasingguang ibo atinyo. Nah, biasa asin samba, siram sajo aia angek, kuahnyo tu. Mudah-mudahan stabil rasonyo baliak. Tapi ambo dibao tadi dek pak pangurus makan, tu lamak bana samba. Tangguang lamaknyo. Ambo batambuah-tambuah makan. Baa mangko ndak babaso ge, Pak Ustaz? Kalau babaso, ambo bapantunnyo. Ado pantunnyo tu? Ado. Payokumbuah bakatinggian, tampak nan dari Sariramak, jalan raya ka Pakanbaru, lalu di Panta Tanjuang Pati. Nan jauah lah kami dakekan, nan matah lah kami masak. Buya babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Sabalunnyo baco pantun tu, ambo tutuah se makan. Kemudian, bapak-bapak, ibu-ibu, a nan ka ditiru tu Nabi. Nan lah nyo kecek dek Allah tadi, "Laqad kana," dan sungguh dalam diri Muhammad itu semuanya contoh teladan yang baik. Ah, bagaimana kepemurahan beliau? Pemurahnyo Nabi tu baa? Sakali sudah salat subuah, nyo agiah dek urang kambiang 100 ikua. 50 ikua kambiang jantan, 50 ikua kambiang batino. Kalau awak dapek hadiah kambiang model itu, Pak, mungkin awak cari di ma tanah tampek mananam rumpuik, di ma tanah untuak mambuek kandang, sabab kambiang ko populasinyo capek. Kalau makanannya baik, gizinya bertambah, dalam setahun kambing yang 100 tadi bisa menjadi 120 ekor. Nabi indak, "Ya Allah, sajak ketek ambo lah gubalo kambiang tu. Kini Engkau menguji saya. Saya sudah jadi rasul, diberi saya kambing 100 ekor dengan izin Engkau. Tapi kalau gubalo jo ambo, ya Allah, lalai ambo badakwah." Dibagi-bagi sajo kambiang tu sapanjang jalan ka urang miskin, sikua sorang. Sampai beliau di rumah, tinggal satu ekor saja lagi. Baliau dabiah, Pak. Sudah nyo barasiahan, nyo pai salat duha ka masjid. Istri baliau mamasak. Ibu Aisyah tu mamasak gulai kambiang ndak tangkuang santiangnyo doh, Pak, Bu. Iya kan? Urang sadang zikir, tahlil tu, tapangaruah dia. Urang tahlil kan baitu tu. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Babaun di urang ko gulai kambiang Ibu Aisyah ko baitu keceknyo zikir lah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha. Di ma lah urang manggulai kambiang saharum ko? Ternyata ndak orang zikir itu saja yang begitu. Tetangga beliau berdatangan ke rumah, karena Ibu Aisyah ini mereka ketahui pemurah. "Bu, manggulai kambiang Ibu, Bu?" "Iyo." "Agiah sapiriang yo, Bu." Jadi, urang nan lah dapek ko nyo agiah tahu lo kawannyo, pai ka rumah Ibu Aisyah, nyo bagi-bagi gulai kambiang. Tingga sasaik se lah, Bu. Kuahnyo lai agak 2 sendok. Nabi pulang, "Ya Humaira, alah masak gulai kambiang diak?" "Alah, Rasulullah. Nasi lah ambo tanak lo tadi, kambang bungo limau. Raso ka lamak jo gulai kambiang. Tapi mungkin awak ndak pueh lai doh, Rasulullah. Baitu, banyak tetangga mintak gulai ko tadi. Tingga sasaik se lai, kuahnyo lai agak 2 sendok." Bagaimana reaksi Nabi kutiko tu, Pak Katik? Nyo gosok-gosok pungguang istrinyo. Katonyo, "Sadaqta ya Humaira. Engkau benar, Humaira. Nan kito agiahan ka urang tu nan untuak awak, Diak. Nan sasaik tu bisuak masuak WC lo satangah tu mah." Acu itu Nabi tu, Pak. Iya kan? Kalau Muhammad Simpang Tigo tu nyo sipak kancah mah. Alun mamakan, lah nyo agiahan se ka urang se. Ado lo mancubo saketek je lah. Itu ibu-ibu dah. Ndak Muhammad di Padang lah siko. Atau Rasulullah. Jadi, kaum muslimin, bisa harta dibawa mati, bisa. Tapi harta itu dikirim dulu. Bukan kita mati, masukkan harta saya ke dalam kubur. Ndak begitu. Harta bisa kita bawa mati. Lai ka namuah ibu-ibu 30.000 hektar kabun sawit apak di Pasaman ko, bisa apak bawa mati. Bagaimana? Jual itu semuanya, wakafkan untuk membangun rumah tahfiz. Wakafkan untuk membangun panti, itulah tabawo arato mati tu. Itu nan kito kaluaan sabanta ko untuk pembangunan. Itu nan dibawa mati. Kalau kita membanggakan harta yang banyak itu, belum kita pindahkan ke investasi akhirat, itu 50-50 baru. Ya kan? Alun tahu punyo awak. Ado kadang-kadang, Pak, sadang banyak arato tu, awak mati se mandadak. Balangkang samba langkueh, awak jangkang, urang nan tingga nan pueh. Basobok bini jo pacar lamonyo. Idahnyo lah sampai, nikahnyo jo pacar lamonyo ko. Nyo bawo ka rumah awak nan rancak tu. Awak baitu se dari kubua. Salamo ko arato ndak pernah diinfakkan. Mungkin si bapak-bapak secara nyata dan dalam keadaan yang benar, kalau ado apak tadi bapitih 300.000 di dompet, kan diinfakan 100. Etong lah baliak kini 200 tingga. Tapi kini, coba lihat ketika bapak tidak ingat dengan infak tu lai. Kirolah nyo baleh dek Allah 2 Jadi, bainfak ko, Pak, indak pahalo se nan dapek doh. Harta itu diganti oleh Allah. Hary Tanu ketika melaporkan harta ketika orang akan pemilu, itu tambah kayonyo taruih, Pak. Jadi orang kafir, orang musyrik, orang fasik, orang munafik, kalau dia pemurah, hartanya itu diganti oleh Allah. Yang tidak dapat pahala karena dia syirik. Jadi masalah pitih dikaluaan ko jan ragu, Pak. Nyo ganti dek Allah baliak. Salamo Apak iduik. Ya kan? Berapa gantinya? Fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah. Digandakan oleh Allah dengan lipat ganda yang tidak terhingga. Tapi kalau awak ndak picayo, nyo ingekan dek Allah di balakang ayat tu. Wallahu yaqbidu wa yabsut. Allah nan malapangkan rasaki, Allah nan manyampikan. Nan disampikannyo tu sia? Urang nan tak amuah mangaluan. Nan dilapangkannyo tu sia? Urang yang dermawan. Ibu-ibu dan bapak-bapak, mungkin apak lah mandanga di YouTube, ya. Nan ambo sampaian. Mungkin ado juo nan alun, sabab YouTube tu lah banyak. Lah bara videonyo, Pak Bas? Oh, lah di ateh 800. Lah banyak. Kalau ado nan alun mandanga, itulah masuk YouTube sekitar 3 tahun nan lalu. Ada anak yang pemurah di Amerika, namanya Howard Kelly. Tapi pertama nasibnya malang. Orang tuanya meninggal dengan jarak 10 menit, dua-duanya meninggal. Apa kata orang tuanya kepadanya? "Nak, kalau kami meninggal, warisan ndak ada, Nak. Cuma ada uang untuk beli makanan untuk setahun. Kalau ini udah habis, kamu jangan minta-minta ya, Nak. Orang yang tubuhnya tidak cacat, kalau dia minta-minta, dia akan hadir di akhirat nanti, mukanya tidak pakai daging." Kalau ado apak manggali kubua, sasek kali, takali kubua urang lamo, basuo tingkuraknyo. Iya kan? Amode itu muko urang mintak-mintak di akhirat nanti. Urang mintak-mintak ko ndak urang miskin se kini doh, Pak. Mintak proyek, mintak pangkek. Apa-apa ini. Lah habih pitih pambali makanan, lai bisa paruik ko dijanjian? Indak, Pak. Pitih indak ado lai. Ya Allah, izinkan saya meminta kali ini, ya Allah, daripada saya mencuri. Nampak dinyo rumah urang pakai kadai, nyo turuik ka sinan. Urang ndak ado di kadai tu, mungkin di ateh rumah. Nyo baco salam, "Assalamualaikum." Manjawek dalam rumah tu, suara perempuan, anak yang masih berumur 8 tahun, perempuan. Howard Kelly ini 10 tahun. "Waalaikumsalam, apa kabar, Bang?" Nyo sabananyo ka mintak makanan, Pak. Tapi takana pasan amaknyo baliak, ndak buliah mintak. Badutonyo, "Diak, maafkan abang yo. Abang salah ketuk tadi mah." Ternyata anak umur 8 tahun itu arif, Pak. "Bang, abang jangan bohong pula dengan kita. Awak liek lutuik abang maretek. Muko abang pucek. Abang kalaparan, ya? Tunggu sabanta, Bang. Awak ambiak roti panggang, sandwich tu, ah. Pakai dagiang, pakai talua tu. Tu aia susu kambiang angek." Hanyo ambiak. Jadi dalam iduik ko, Pak Katik, arif tu nan paralu. Ambo kalau sadang asik mangaji ko, Pak, ado urang mancaliak-caliak jam, ambo baranti sajo, Pak. Tandonyo lah bosan nyo mandanga tu, caliak jam tu, caliak jo awak tu. Jan dicaliak jam dah. Sudah curito ko, awak pulang lah. Lah nyo bao di anak tu, bara balinyo ko, Diak? Pitih ndak ado tu. Iya kan? Indak mambali abang tu. Ko sadakah kami dari ateh rumah ko. Kami diagiah rasaki labiah dek Allah. Malakik abang dapek karajo, atau kalau abang namuah, siko salah jo amak kami, cek. Lai agak 10 kali nyo ka sinan, barkali. Dapek dinyo mandeh angkek nan elok. Mandeh angkek tu indak lo kayo doh. Tapi rasakinyo cukuik. Nyo caliak Warkeli ko pintar. Nyo sakolahan taruih. Sampai dia tamat kedokteran. Kemudian ngambil spesialis penyakit dalam. Akhirnya dia diangkat menjadi direktur rumah sakit kanker. 16 tahun kemudian. Anak umua 8 tahun tu, kan lah gadih lo tu. Tapi malang lo nasibnyo. Nyo dapek kanker payudara lah stadium 4. Urat-urat itu sudah menjalar ke seluruh tubuh. Kemudian dirujuk berobat ke rumah sakit kanker itu. Membaca surat rujukan, menangis Warkeli itu. Ya Allah, ternyata yang sakit ini adalah adik kecil yang pemurah 16 tahun yang lalu, yang memberi makan anak yatim, ya Allah. Engkau tahu anak yatim itu saya. Sekarang sakitnya sangat berat, ya Allah, menurut diagnosa dokter. Tapi saya yakin, ya Allah, likulli da'in dawaun illal maut. Setiap penyakit ada obatnya kecuali mati. Saya mohon, ya Allah, sembuhkan anak yang baik hati ini. Jadi, Warkeli ko dokter taat, Pak. Nyo salat tahajud, salat duha, salat hajat, nyo doaan pasiennyo ko sehat. Sebab ndak ada obat yang paten, ndak ada dokter yang hebat. Iyo tu, Pak Ustaz, bacolah Al-Quran. "Wa iza maridtu fahuwa yasyfin." Apabila sakit, yang menyembuhkan Allah. Bukan obat. 5 bulan sudah tu, Bu, sehat anak ko. Diperiksa, ndak ada urat-urat kanker tu lah. Tapi dek nyo mudo, capek pulihnyo. Walaupun rambuiknyo lah rontok bakemo, tapi tumbuah baliak. Inyo ka mambayia tabik tangihnyo, Pak Katik. Ndak tangguang mahanyo doh 5 bulan. Manangihnyo. Urang gaek lah bangkrut, rumah lah tabaka, jo a ka dibayia. Ketika dia menangis, terdengar suara di belakang, "Adinda, jangan menangis. Hapuslah air matamu. Saya ndak pernah lupa dengan kamu, Dik. Engkau anak pemurah kepada anak yatim 16 tahun yang lalu. Sekarang Allah membalas kebaikanmu. Kamu tidak bayar lagi, pulanglah. Karena engkau adalah pejuang untuk anak yatim memberi makannya." Ndak jadi mambayia lah, Pak. Ya, a nan nyo agiah tadi, susu kambiang jo rotinyo. Apo lai manyudahan musajik. Lai tadanga dek Apak tu? Ndak ka tangguang-tangguang pahalonyo ko tu. Iya. Sampai sinan se curitonyo, Ustaz? Ndak. Anak gadih tu kutiko lah sehat, ndak tangguang rancaknyo. Mukonyo pauah dilayang, bibianyo asam sauleh, iduangnyo co dasun tungga, bulu mato samuik baririang, daguaknyo labah tagantuang, batihnyo co paruik padi, tumiknyo co talua buruang. Ah, pingguanyo ndak buliah kician. Kanai ati dokter ko ka inyo, Pak. Nyo lamar lah untuak jadi bininyo. Dokter ko dokter taat, ndak amuah nyo pacaran doh. Sabab nyo tahu pacaran ko samo jo kredit Honda, 5 tahun mangko lansai. Rancak nikah se lai awak, ndak badoso. Nyo lamarlah pasiennyo tu. Dek inyo urang Amerika, nyo lamar jo bahaso Inggris. Ndak dapek di den. Kito pindahan se ka bahaso Pasaman. Lain apo? Ah, kato dokter ko ka pasiennyo tu. Balabuah kapa di muaro, sarek muatan buah kopi, manompang pulo toke cangkeh, kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo, Diak, kini lah jatuah ka dalam ati. Tapuak ko indak adiak baleh, alamaik abang rindu sorang. Kan yo kanai ati nanyo tu. Iya kan? Bu, ibu sudah sakik barek. Dirawat 5 bulan lah sehat. Ndak mambayia ibu doh. Kini kapalo rumah sakik tu nyo lamar ibu jadi bininyo. Ibu tulak? Ah, tu. Kalau ditulak tu mamutahan cindua durian. Nyo baleh lo pantun ko dek anak tu. Nyo baleh jo bahaso Inggris lo, ndak lo dapek di den. Kito pindahan se ka bahaso Pasaman. Ah, kato anak gadih tu. Kapa ketek dilamun ombak. Kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana bang manembak. Manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati bang. Ati di dalam digoncangnyo. Hatiku dalam hatimu, bang. Oh. Akhirnyo urang ko ni, bang ko bisa nikahnyo bitu ah. Nah. Nyo nan payah urang ko dinikahan bitu. Kalau lah baitu, ah, tu tingga mamparalek ente jo nikah, akad nikah. Iya kan? Setelah keduanya menikah, dakek rumahnyo ado musala alun sudah. Iya kan? Ah, inyo se manyudahan baduo. Baduo se nyo, Pak, Workeli tu jo bininyo. Ah, kini awak basamo-samo, ah. Ndak sorang, ndak baduo se. Saya doakan bapak yang belum mengeluarkan untuk pembangunan masjid kita ini, indak na kini, baisuak turuik Pak Katik ka rumahnyo. Lapaunyo siko. Ya kan? Siapa yang membangun rumah Allah sebesar sangkak buruang, ambo bangunkan rumah untuaknyo di sarugo. Amin. Lai ka mungkin rumah ibadat sagadang sangkak buruang? Acu itu penghargaan Allah. Saya doakan masyarakat kita yang hadir ini batambah-tambah rasakinyo. Sehat badannyo, giat bausaho, sakinah mawaddah rumah tanggonyo, saleh dan salehah anak katurunannyo. Sifat pemurah yang seperti itu adalah sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nan malam kini kito baco sejarahnyo. Ado ciek nan sangaik memikat lo, kutiko nyo umua 11, alah jadi rasulnyo tu. Alun jadi rasul pabilo? Umua 40, ma nan dahulu nyo babini jadi dari rasul? Dahulu menikah umur 25, jadi rasul umur 4. Ah, samaso umua 11 tahun, Nabi tu diaja manggaleh dek pamannyo Abu Thalib, dibawo manggaleh ka nagari Syam. Kawan pamannyo ko tigo, pamannyo ciek bara tu? Ampek, tambah jo Nabi. Limo. Ada pendeta Buhaira, Itu orang yang masih taat mengikuti agama Islam yang dibawa oleh Nabi Isa. Dari rumahnyo, tampak dinyo urang nan sarombongan tu dilinduangi awan. Indak kanai paneh. Di dalam kitabnyo basuo bahwa nabi yang akan lahir itu tidak kena cahaya matahari. Ke mana pergi dilindungi awan. Ya Allah, iko ado sarombongan urang dilinduangi awan. Iko ado calon nabi di dalam, ya Allah. Tolong tunjuakan ka ambo nan ma nan calon nabi ko, ya Allah. Apa caronyo Allah manunjuakan, Pak? Eh, Pendeta Buaira, nan ketek tu, ah, ndak itu kecek Allah tu. Takana se di urang nan barampek tu. Muhammad, iyo, Pak. Tagak siko yo, unyian galeh awak. Apak jo kawan-kawan ka pai mancari aia, cek. Aia awak abih. Jadi, Pak, kato Nabi. Ah, Nabi tagak sinan, urang nan barampek ko pai. Indak nyo linduang di awan lai doh, Pak. Nan dilinduangi awan, Nabi nan tagak sorang tu. Nampak di Pendeta Buaira dari rumahnyo. Ya Allah, rupanya yang pemuda kecil ini, ko nan barampek ko ka puyuak tabaliak se ko. Ah, urang ko lalu ka laman Pendeta Buaira lo. Pendeta Buaira ko urang elok baso. "Pak, pai kama, Pak?" "Kami pai mancari aia minum, Pak. Kami lah auih aia putuih. Alun bukak kadai ko doh, Pak." "Naiak selah ka rumah," cek. Ya kan? "Apo Apak ingin bandrek atau aia karambia mudo atau teh talua tapai?" Ya kan? "Naiaklah ka rumah ambo," cek. Ah, lah naiak urang ko ka ateh. Lah nyo idangkan dek Pendeta Buaira sarupo awak ko. Ah, kecek Pendeta Buaira ko ka urang ko. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taidang, kito abihan kasadonyo. Itu kok jo baso awak, Pak, Pendeta Buaira tu ndak pandai kan ngecek benda itu tu doh. Nyo baleh lo di urang ko. Nyo dek auih. Dari Pitalah ka Batipuah, belok ka kida ka Padang Panjang, sadang ka sawah kami lai namuah, konon mamakan nan taidang. Makan. Sudah makan jo minum tu lah sindaonyo ka ateh ka bawah. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat. Kecek Pendeta Buaira ko lai, "Pak, baa ndak babao kawan nan sorang tu kamari? Nyo auih lo tu mah. Nyo maunyian galeh kami sinan, siko insya Allah, Pak, ndak ado urang maliang doh." Imbaulah ibo, ah, auihnyo tu mah. Hanyo imbau dek Abu Thalib Nabi ko, "Muhammad, come here." Bajalan Nabi, Pak. Nyo iriangan dek awan. Ndak lapeh dari pandangan mato Buaira tu. Sampai ka rumahnyo, jo rumah-rumah ko dilinduangi awan. Apa cerita ini gunanya bagi kita? Urang nan barampek tadi alah Islam, Pak. Alun, maso jahiliah mah, Pak. Nabi umua 11 tahun. Karena Nabi itu diistimewakan oleh Allah, orang ini serombongan dengan Nabi, dapat dia kelindungan awan, apolai kalau kito pamurah samo jo Nabi. Manompang se bajalan samo jo Nabi, dapek kalindungan awan Nabi. Ya kan? Jadi, apak-apak nan mangalua infak tadi, itulah maniru Nabi. Mudah-mudahan bisuaknyo ganti dek Allah sakali. Amin. Ah, namonyo nan tadi tu? Infak. Ya kan? Kalau sadakah ndak bapitih, awak bisa jo sadakah. Apa? Kata beliau tadi senyum. Itu hadis Nabi. Ndak perkataan sia-sia turun Nabi. Tabassumuka fi wajhi akhika lakas sadaqah. Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sedekah. Tapi kalau infak tadi galak se awak, ndak takumpua pitih tu. Ini bapak-bapak. Harus dikeluarkan pitih. Galak se ka pakatik ko aja. Dia dapek pitih dia nyo. Nyo tukang kumpua. Mudah-mudahan dibalas oleh Allah dengan yang berlipat ganda. Ah, sudah tu, alai Nabi tu kana ditiru, nyo pemaaf. Ba Nabi tu? Amuah ibu maniru Nabi tu pemaaf? Lai? Janji? Ha, ambo buek contoh ciek lo. Ibu-ibu, suami ibu-ibu lah pensiun. Nyo karajo di kantua Bupati Pasaman Barat, jadi kapalo dinas. Iya kan? Dek sibuknyo karajo, ndak bisa cuti pai haji, gai. Ibu lah pai haji, inyo alun. Lah sudah pensiun, kalua nomor porsinyo. Barangkek ka pai haji. Lah tibo di asrama haji Tabiang, ibu mairiangan ka sinan. Iya kan? Ah, kato suami ibu ko, nyo pacikan tangan ibu, nyo caliak ibu tapek-tapek ko. "Diak, maafkan uda yo. Patang sudah mandoakan, lah bamaaf-maafan awak ma Da. Tapi ado kasalahan ambo ciek. Alun ambo akui lai. Sampai kini. Kok mati ge ambo di Makkah beko, ambo masih bababan. Kini ambo kecek se kasalahan ambo tu, maafkan ambo yo." Ah, tu Da. Ambo dinas-dinas kalua daerah dulu, dek ambo kapalo dinas, acok kalua. Iya kan? Tapi ambo ndak ado doh baselingkuh di lua jo wanita-wanita jahek, kan ndak ado. Cuma ambo babini di Jambi ciek. Anak ambo duo padusi sinan, lah balaki lo kaduonyo. Salamo ko ibu kan ndak tahu doh, jadi pikiran di ambo, ambo ka pai ka Makkah ko. Maafkan ambo yo, Bu. Alai amuah maagiah maaf? Tadi janji lai kan? Ah, kini ambo agiah ibu pandangan. Iya kan? Salamo ko gaji awak ndak kurang. Belanja kita ndak terkendala. Kita dibikinkan rumah, dipagangkan kabun sawit, oto Pajero, ado lo oto pambawo sawit nan bagardan duo tu, ah. Hilux mereknyo. Iya kan? Tambah jo rumah kos. Ndak ado balanjo awak kurang. Nan kaduo, inyo lah baminantu lo sinan. Iya kan? Kalau ambo padusi tu, ah, batarimo kasih ambo ka inyo. Tarimo kasih yo Da, Uda lah babini ciek lai. Kok bazina Uda dulu, sudah Uda bazina jo wanita jahek, tu Uda bagaul jo ambo. Ado kawan pindah panyakik parampuan jahek tu ka bininyo. Da, tarimo kasih Uda babini. Inilah ado ciek lai. Palosoh tu manyasah kain, mambuek samba. Jan ka nan kida pangana tu. Biaso awak se mambuek samba, awak se mancuci baju. Kini ado kawan ciek lai. Iya kan? Sabananyo kok dipaturuikan nego, barek maagiah maaf tu mah, maramehnyo bisa awak sabanta tu. Oh, iyolah baitu kan. Nah, tu dia. Tapi kalau ingin sepayung dengan Nabi di akhirat, ingin dapat syafaat dengan Nabi di akhirat nanti, kita harus mengikuti langkah-langkah yang beliau tinggalkan. Beliau pemurah dan beliau pemaaf. Kalau dandam dipaturuikan, Pak, pabilo ka salasainyo, labiah-labiah dipitaruah lo ka anak. Ayah mangko ciko kan, tu urang tu dulu, ah. Tapi ndak tabalehan dek ayah. Kok lah maningga ayah, ang balehan dandam ayah yo. Ndak lalu dandam di lauik, di darek ang tanjakan. Kapan akan selesai? Bu, lai sehat se ibu-ibu? Bisa ndak awak sehat ko mati mendadak? Bisa. Makanya setiap hari kita mengejar kematian. Ya kan? Orang tua pasti mati, tapi mati kadang-kadang ndak menunggu tua. Ambo samaso karajo, Pak, ambo di bidang rohani, itu dalam sabulan tu ado se karyawan maningga agak batigo, Pak. Tu alun pensiun tu doh lai. Karyawan dalam dinas tu maningga. Abang ko ningga, iyo ajal sampai. Jadi ajal ko ndak basangkuik jo gaji tu, Pak. Kami di PT Semen Padang tu, Pak, lah berdiri Indaruang duo, Indaruang 3B, Indaruang ampek, Indaruang limo, ambo masih karajo tu. Ndak tangguang kesejahteraan, Pak. Kok pitih panyabab urang sanang, alun tahu lah. Banyak pitih, tapi awak mati. Kini batanyo ambo dulu ka ibu-ibu. Ado ndak ibu-ibu nan datang ko nan raso-raso ka mati makik pagi? Tandonyo ado. Ambo kicen tandonyo. Kalau lah dingin se kaki ibu saminggu ko sabalah ka bawah, atau ndak lamo tu dari sek lah. Ya. Atau makan ndak amuah se lai. Ndak amuah se makan lai. Atau kuku ko itam ujuangnyo. Ha, caliak lah, lai ndak itam kuku ibu, caliak lah. Ba mangko urang ka mati tu itam kukunyo, Buya. Oksigen ndak sampai lai. Dipompaan dek jantuang, lah lamah. Kalau awak lah mati, baa? Tabuah di gua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang ka tampek asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasie bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak lalu ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan. Tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat, di pateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan, kubua tatimbun urang pai. Iyo, cek tu. Sasayang-sayang bininyo ka lakinyo, lai namuahnyo mambuek pondok ketek dakek kubua tu, nyo unian lakinyo ko agak sabulan. Bu, sasayang-sayang suami ka ibu, iya kan? Lai namuahnyo maunian awak di kubua tu agak sabulan? Indak, malah nyo bali selang. Nyo siram kubua tu tiok pagi. Sampailah satahun nyo siramnyo. Ah, kecek tetangga, "Yo sayang na apak ko ka bininyo, nyo siram kubua taruih lah satahun." Urang ndak tahu doh, kironyo bajanji jo bininyo ka mati. Kalau adinda iyo maningga dalam sakik ko, pabilo uda buliah babini, cek. Kalau lah tumbuah rumpuik duo jangka di kubua ko dah, cek. Ah, babini lah uda lah, cek. Tu mangkonyo siram taruih, nak capek rumpuik tu. Jadi ibu-ibu jan picayo nah jo laki. Iya kan? Nan ka disayangi di awak sabana sayang secara sempurna adalah Allah dan Rasul. Iya kan? Yang lain-lain tu ndak bisa membantu awak di akhirat nanti. Itulah ibu-ibu, bapak-bapak, kajian kita malam ini dalam memuliakan Rasulullah dengan segala perjuangannya. Kita doakan semoga kita sepayung dengan beliau dalam surga nantinya. Amin. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum. Taqabbal ya karim. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.